Мин Ушалы районы Рафик авылын Мухаметов Харис Идрис улы булам. Мин 40 елга якын бия кымызы эшләп эчтем. Бесән вакытында ла шан хатыным үлеп киткәч, ни бия асрарга авыррак булгач, кәҗә алып асрайдым. Кәҗәне хәзер 20 ел кәҗә һавып үсәм. Минем 30 елга якын шахтада эшләп чыктым. Минем ни үпкәгә ак таш утырган иде. А шул ни кымыз килешә дигәч, а шул кымыз әйдәп, кымыз эчтем. Менә бөтә шахтерлар үлеп бетте. Авылда менә иң олыһы мин булып калдым инде. Әллә шул Ходай аралап, кымыз эчеп, һаман да яшәп ятам. Миңа яңа елда 90 яшь тула. Кымызны балаларыгыз менән эчәгезме? Кымызны бөтә базарым күршеләр дә килеп, килеп эчеп китәләр. Биш әйдәп торам инде артын. Базарымды 40-ка якын ейәнсәндәрем бар, алар да беш эчеп торалар, бөтә әле. Кымыз файдалы инде. Кымыз файдалы, шул файдалы булганга йөреп торамдыр инде, үлмәй.